Mitingta patriotlar pay aldılar lozunglarlan "Yaşasın Gagauziya", "Gagauz Respublikasının 31-ci yıldönümü" hem başka. Pay alannar 1990-cı yılın olaylarını akıllarına getirdilär hem açıkladılar, nicä gagauz halkı kendi memleket için güreşti. Onnarın laflarına görä, Gagauziya Halk Topluşuna o deputatlar lääzım gelsinnär, angıları avtonomiyanın haklarını koruyaceklar. Avgustun 19-u pek büük yortu gagauzların ortasında, halkına, gagauz halkına. 31 yıl geeri biz burada Komratta topladık bir 700 kişi delegatı da bizim kurultayda kurduk Gagauziya Respublikası, baamsız. 9 ay taa ileri, kasımın 12-sindä biz Komratta kurduyduk hep bir avtonomiya, ama Moldovanın içindä. Da o 9 ayın içindä Moldova tanımadı bizim avtonomiyayı. Onuştan biz zorlan, ama geldik akıla, ani lääzım büünkü gündä, 19 avgusta kurmaa baamsız Gagauz Respublikası. Olmadı büünkü günü, olmadı büünkü te bu Gagauz Respublikası, olmayacek bizim avtonomiya 4 yıldan sora. Olmayacek bizim başkanımız, olmayacek bizim halk topluşlarımız, halk topluşumuz hem deputatlarımız. Onuştan büünkü yortu, büük yortu hepsi gagauzlara. Kutlêêrım hepsi yaşayannarı Gagauziyada bu 31-ci yıllan, saalık, kısmet, bereket. Hem ещё раз taa bir şey söleerim. Danışêrım gençlerä, angısı 90-cı yılda 5 yaşındaydı, büün o 40 yaşında, angısı neysä duudu 30 yaşında. Onnar alsınnar elinä da korusunnar Gagauziyayı. Zerä var ölä insannar, bakêrım, ani çekederlär sölemää televizorda neysä, ani Gagauziya yok, Gagauziya kaybeler, kaybelmeer Gagauziya. Bak, bak, gençlär tutarsalar, hepsi yaparsalar bu neysä, olacek bizdä Gagauziyada действительно o var. Neçin bän söleerim, ani var Gagauziya? Если еврей, если çıfıt İzraildän поздравить etti Gagauziyayı 31-ci yıllan, tak bütünnä dünnedä var neysä. Alacez Amerikada, Evropada, везде, всюду, Rumıniya, везде, всюду, Belorusiya, her erdä gagauzlar var. Onnar гордиться olêrlar, ani var государственность Гагаузии. Tak biz lääzım sevinelim, и gençlär lääzım kurtarsın, tutsunnar именно bunu. A taa bir söleyecäm bir iş. Şindi ani olacek eni deputatlar, onnardan olacek 100% ani kurtarmaa Gagauziyayı, ilerletmää, nicä vardı Gagauziya, ölä dä var. Dememää, zerä o yok. Deersek yok, значит, как раз bizim nedruklara, onnar как раз bunu bekleerlär sölemää bu lafları. Так что bän sanêrım, ani neysä 31-ci yıl bu büük, kim duudu, büün 35 yaşında, a kim vardı 5-6, o 40 yaşında. Так что onnar kurtaraceklar, tutaceklar pay bizim Gagauziyayı, onnar kurtaraceklar Gagauziyayı. Mitingta pay aldılar yaşayannar, angıları avtonomiyanın hakları için güreştilär. Tatyana Stavilova, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.